نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou enn rezon personel, nou frer Bakar fer nou kone ki demin, inshallah, ki li pou fer so hadith, ki li ti fini koumanse avan, e answit, dan semenn ki swiv, li pou kontign dan bann merkredi mem, inshallah. Me pou azordi, etan done ki nou abitie fer li, nou amenn enn ti rapel, ser frer, sirtou pou nou bann misie. Kone, an premie, fodre nou get noumem, namaz ki reprezante dan nou konsiderasion. Poz nou sa kestion la. Bazan lor la, ou pou trouv ki lefe li fer lor mwa. Pou nou konpran li, manze ki konsiderasion ena devan ou? Somey ki konsiderasion? Ou bann zanfan ki konsiderasion? Ou tizanfan ki konsiderasion? Li ale mem koumsa. Si enn zour ou pa'nn tann ou tizanfan, kouma ou santi ou? Ki fer? Sa linportans ki mo'nn donn li la, mo pa'nn tann li, mo pa'nn trouv li, li fer mwa pa trankil. Donk de la, esey koz avek momem, poz mwa lakestion, be sa ki apel namaz, swalat, touletan nou tande namaz, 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 kouma mo get li? Kouma mo konsider li? Kone si ariv sa moman kot ou a dire mo konsider li zis sa moman kot kan mo dan difikilte, oubien to kone kan Ramzan rantre to bizin fer, oubien si ena enn mayet kot twa, to pa kapav fer namaz, ena mayet kot twa, get mo lavi kouma ete. Me si mo'nn konpran li, swalat, derive di mo sila, sila ki vedir relasion, enn kiksoz ki atase avek enn lot, an dot mo, se sel plas ki mo gagn enn relasion direk ant mwa ek mo Kreater. Sel plas. Wala zikrullahi akbar. Pena pli gran zik, pli gran rapel ki namaz. Pena. Se sa konversasion, sa lokazion ki mo gagn pou debout, pou konvers avek Rabbul Alamin. Kifer nou pe dir sa, frer? Pou ki demin, tou bann kiksoz ki atase ar mo swalat, ar mo namaz, mo esey reviz li. Ou kone, letan ou get mo laz, mo pou gagn 40 an sa mwa la, mo pou gagn 50 an, mo pou gagn 60 an. Sa 10 soura ki mo ti aprann kan mo ti ena 10 an la, mo ankor samem la, en? Mo ankor samem la. Vedir, ou konpran ki'nn ariv mwa la. Dan 2 zour, ki soura ki mo lir la? Mo vire tourne ladan mem la. Dan 20 an, 30 an, si mo ti aprann enn ayat par semenn, dan 10 an, enn ayat par semenn, dan 10 an, konbien ayat mo'nn fini kone? 50 miltipliye par 10, 500 ayat. Enn ayat par semenn. Kifer? Eski mo'nn donn li sa konsiderasion la? Letan ou get, pa vedir ki li pa bon. Allah rekonpans zot, parski dan zot lepok, pou zot fer zefor, pou zot ansegn nou, li boukou plis ki aster. Nou'nn aprann avan kouma fer rousal, kouma fer wazou, li bon, alhamdulillah. Konbien parmi nou la ankor ena persepsion, kan fer rousal, be sa wazou ki nou fer ladan la, eski li konte pou fer namaz? Mo pou reponn nou la, parski pa pe poz kestion la. Konbien parmi nou ena bann kestion la, la? Nou pa interes poze nou. Dimann mwa konbien pwin reste pou gagn lalig dimans. Mo dir ou enn pwin. Sa mo kone. Me ou pou al dir mwa, wazo dan rousal la, si inn fer li an plin er, lesiel inn trouv nou. Dir ou get enn bann kalite zepis rant ladan. Eski vreman tousala pran konsiderasion kan dimoun fer rousal? Mo pa interes pou al demande, frer. Letan vinn avek mo wazo, mo travay dan lapintir, mo travay, parfwa mo lekor gagn so, mo pa, eski mo wazo konte? Mo lintansion ki konte, ki vre. Vremem li koumsa, to lintansion konte. Mem to wazo ena lapintir lor twa, to'nn fer, to lintansion ki konte, be to ti kapav pa fer li net alor, parski to lintansion bon. Ou konpran kot mo ete la, mwa? Me lezot kiksoz ki inportan pou mwa dan lamwinn detay. E sa, enn de bann lexanp ki, alhamdulillah, mo abitie site, se kan mo dir enn dimoun, get kan ena maryaz kot li. Zame, ki problem ena maryaz? Get depi kan li blok bann dari. Get depi kan li get manze, lasal. Li gagn drwa, parski li gagn drwa, li bizin onor so bann invite. Me selman zis nika imam. Imam, taler nika, hein? Pa bliye. Wi. Li vinn namaz an retar, li vinn masjid an retar tou la li. Imam pou bizin atann. Dan tou so lavi maryaz, ki pli inportan? Nika la mem, samem li donn mwins konsiderasion, frer. Samem li donn mwins konsiderasion. E to kan mo'nn get enn bon bann dari la, sa ki pou mwa pli traka la. Ou kone ki ete sa, li sorti, li dir mo pomdeter ti red. Li pa pe gagn traka ki to imam ki'nn fer to nika la, zame li'nn aprann sa, hein? Ena mo ki servi dan nika, li pa'nn servi la. Tansion to nika pa'nn konte. Pa koz koumsa do, be kouma pou koze? Kouma pou koze? Li'nn met bone, li'nn aprann de trwa soura par ker, li ena enn zoli lavwa, li fer qirat, korek, ne fer nika la oumem. Ou sir dapre din li koumsa, hein? Reget ki kiksoz mo donn linportans, frer. Kifer nou pe dir tousala? Parski zordi lor group, zot inn gagn mesaz, apre mo'nn fer tir li deswit. Pou ki taler mo avoy li, inshallah. Parski bizin tradir li. Pa kestion tradiksion la, ti merit sa explikasion la avan. Sa ki'nn resi remarke, enn mesaz inn rantre, fini gagn li, me sinon, mo'nn fer tir li par lord Allah, zis pou nou amenn li a sela. Ki hadith sa? Se sa dimoun ki gagn traka, be anmemtan ki mo'nn aprann bann kiksoz ki bon pou mo namaz, mo bizin aprann bann kiksoz ki pa bon pou mo namaz. Pou mo konsider li, afin ki mo pa tom dan sa piez la. Se ki piez? Nou dir bien, nou misie, trwa kar ditan dan lakaz, kan nou fer namaz, nou ena tandans fer namaz avek sa. Get isi la zot. Sa, triko andan la, triko andan la. Ena parmi nou kouma rantre, li fer so sounat an plas la. Me selman, ena mem parmi nou ki kan fer namaz, li pou debout avek enn t-shirt. Li vre. Ser frer, eski nou kone ki nou pa gagn drwa debout fer namaz avek enn ves? Kone ki apel ves? Vedir sa ki sa de bout latwal la pas la, li pa vinn enn lamans lor nou de lebra. Li pa vini. Nou pa gagn drwa fer namaz ar ves. Pa neseser li trouwe. Kone lontan ti pe gagn sa bann ves, kouma dir paste la. Pa sa, li ini parey. Me selman lakoz sa lezo la, get sa lezo la la. Sa lezo lor nou zepol la, pa gagn drwa deor kan nou fer namaz. Kone ki pou arive taler divan laport la? E, premie fwa tann sa. Vre? To kone konbien ayat kapav fer tann premie fwa la? Ki vedir ayat la pa dan Koran, ki sa? Premie fwa tande pa vedir hadith la pa exist, frer. Dir alhamdulillah, omwin avan mo mor, mo'nn aprann enn kiksoz ki mo pa kone. Fer diferans ant nou awra. Nou awra, se lao nou lonbri, anba nou zenou. Sa se nou awra ki nou pa gagn drwa expoze, sinon nou gagn pese. Answit, konn kondision kan debout, kan fer namaz. Se de kiksoz la. Parski kan nou lir kondision la, nou lir li, bizin kouver awra. Be kifer kan to fer hajj, mem to zepol deor kan to pe fer tawaf, kan ariv ler namaz, ki bizin fer? Rekouver to zepol, fer namaz. Be kifer zepol la pa ti res deor? Kifer pa ti les to zepol deor? Si awrat ti zis sa bout la, kifer ti bizin fer twa met rida lao? Tir li, fer sa bout anba la. Sa se li minimem antan ki enn misie ki to expoz twa an piblik dan bann ka irzan. Minimem pou to fer enn namaz, pran depi to likou ziska anba to zenou, bizin kouver. Frer, nou pa pe koz adab la, nou pa pe koz respe. Kone respe enn lot la. Ki nou pe rod dir par sa? Parski ou kone enn zenes pou vinn dan masjid, ou pou trouv li zis anba so zenou, ler sort la arete. E to oblize dir li, "Mo awrat kouver." Kan to al dan sijda, kouma arive lerla? Li pa rese, to zenou pa paret. Donk, pou nou pa diskit ar li lor la. Me omwin sa ki to bizin kone, ki sa de lezo la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, ki personn pa fer namaz e sa de lezo la expoze. De nos jours, kouma li vini? Exsepte par enn de bann abiman ki nou ena, frer, se ki nou met ves. Donk, fer atansion avek bann sitiasion parey. Parski kouma mo redir ou, nou awrat kouver, alhamdulillah. Me selman awrat kouver pa sifi. Awrat kouver, se sa ki, kouma nou fek dir, alhamdulillah, sa ki expoze an piblik o minimem dan bann ka irzan. Me selman pou to vinn fer namaz, sa ena ankor kondision pou aplike ladan. Le tit se dan nef kondision namaz, le tit se awrat. Ok, apartir awrat ki arive, zis sa bout la ki kouver? Zame, frer. Sa bout la se le minimem. Sinon, sa de zepol la, li pou parmi bann, sa de lezo ki trouv lor nou zepol la, ser frer, li form parti bann kiksoz ki nou bizin kouver kan nou fer namaz. Si nou finn fer sa aksion la par lignorans, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou, me touzour se parmi bann prekosion ki nou bizin pran, pa fer namaz avek ves. E kouma nou finn dir, ser frer, taler, inshallah, zot pou gagn hadith la lor group, e zot pou gagn li avek so tradiksion, inshallah. Se pou sa ki nou finn tir li dan lazourne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.